Sentence cuintri Moab. Ar-Moab e je stade fiscade di gnot. Ar-Moab e je stade sdrumade. Propit, e je stade fiscade di gnot Chir-Moab, e je stade sdrumade. E je lade sù la fie di Dibon, sui çucs par vaî, sul Nebo e sul Madabe, Moab al dà sù il so lament. Ducj i cjârs a son rocâts, dutis lis barbis a son paradis jù. Tes sôs contradis si vistissisi di sac, su lis sôs teracis si fâs corot. Tes sôs placis ducj a fasin il lament, a vain disperâts. A cjulin chês bon e lê a lê, i lôr berlis si sintiju fin a Jâs. Par chest i ombui di Moab a trimin, la sô anime si savolte dentri vie. Il gno cûr al berle par Moab, chei ch'a son scjampâts a rivin fin a Zoar. A van sù cracant pe subide di Luchit, su la strade di Coronaim a berlin di fâ sclopâ il cûr. Lis aghis di Nimrim a son deventadis un desert, parcè che la jerbe si secje, il passon al è finît, no 'nd è plui vert. Par chest a fasin scortis, lis lôr riservis lis puartin di là dal riu dai vencjârs. Si berle dulintor in dute la tiere di Moab. Fintremai a Eglaim a rivin i siei berlis. Fin a Bir-Elim lis sôs ciuladis. Lis aghis di Dimon a son plenis di sanc e instès a reonzarai lis sôs disgraciis di Dimon. Un leon par chei che le àn scapolade in Moab e par chei ch'a restin inte tiere. Mandait agnei al sorestant de tiere, di Sele viers dal desert, a la mont de fie di Sion. Tant che un ucel torzeon e deventaran lis fiis di Moab, tal vâts dal Arnon. Danus un consei, cjape une decision. Fâs vignî la tô ombrene tant che gnot in plen misdì. Plate chei ch'a son dispierdûts, no sta palesâ chei ch'a son fuîts. I dispierdûts di Moab ch'a sedin tiei ospits, cîr di jessi par lôr un ripâr denant di chei ch'al fruce. Parcè che no 'nd è plui tiran. La distruzion e je finide, al è sparît de tiere chel ch'al fruçave dut. La sente e sarà rinfuartide cu la remission, e parsore si sentarà te fedeltât, te tende di David, un judiç che i ten al dirit e pront a la justizie. O vin sintude la supierbie di Moab, chel ch'al jere masse spavalt, la sô mafie, la sô braure, la sô rogance, il vueit des sôs cjacaris. Par chel i Moabits a dan sù laments su Moab, ducj insieme a zemin. Pes fuiacis di uve di Chir-Careset a zemin ducj disperâts. I cjamps di Chesbon a van denant daûr, come ancje i vignâi di Sibma. I parons dai popui e àn tibiât i lôr cjâfs, ch'a rivavin fin a Jazer, a jentravin tal desert, i lôr ramaçs si slungjavin e a passavin fin di là dal mâr. Par chel, insieme cu la vaiude di Jazer, o vaiarai i vignâi di Sibma. Ti imbombarai cu lis mês lagrimis, Chesbon, Eleale, parcè che su lis tôs pomis e sul to racolt al è plombât un berli. La gjonde e la ligrie a son scomparidis dai bearts. Tai vignâi no si fasin plui cjantosis, no si scriule plui. Il vin no lu fole altri il foledôr. Il scriuli al è finît. Par chel lis mês vissaris a trimulin par Moab, tant che une citare. E il gno cûr si sgrisule par Kir Careset. Al sucedarà che Moab si mostrarà e si stracarà sui çucs. Al jentrarà tal so santuari par preâ, ma no i zovarà nuie. Cheste e je la peraule che il Signôr i à fate savê za timp a Moab. Ma cumò il Signôr al dîs: In trê agns, tant che i agns di un sot paron, la glorie di Moab cun dute la sô sdrume cence fin e sarà finide. Ce che al restarà al sarà un piçul numar, cence valôr.